Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi ma sya'allah la ma'buda illallah. Bismillahi ma sya'allah la maqsuda illallah. Bismillahi ma sya'allah la quwwata illa billah. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi ahalla an-nikah wa harrama as-sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim mu'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurratu a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'dah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullah. Al-ayah. Anu sami-sami ku urang dipika hormat, alhamdulillah hadir Bapak Kepala Desa, anu mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, amanah, aya dina kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Para perangkat desa, para alim ulama, sadaya warga Citundun anu mudah-mudahan wong ieu kaberkahan sadayana, sehingga teu aya kaluar ti majelis ieu kecuali sadaya dosa-dosa dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Sadaya maksud orang digabul ku Allah Subhanahu wa taala. Naon bae kahoyong urang rizkina digabul seueur, halal manfaat luas berkah. Mudah-mudahan anu hoyong anak keturunan sing dijantankeun keturunan nu saleh salehah. Kitu deui mudah-mudahan anu jodoh penyakit keluar ti majelis ieu kecuali Allah sembuhkan semua penyakit lahir batina. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Pertama-tama hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sehat wal afiat, kaciri di mana-mana pengajian loba mana ibu harisan ibu nu ka pasar, ibu anu di Carandung, bapak. Insyaallah mal, insyaallah sakinah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah, amin. Sadayana kitu deui shalawat sinareng salam mugi teras ka curah limpakeun ka junjungan alam urang sadayana nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluargina, para sahabatna, para tabi'atna oge kanggo urang mudah-mudahan kaing syafaat ti Kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah. Panginten abdi awal marah fi hadzal yaum urang ayeuna keberkahan ku beberapa hal anu luar biasa. Ibu bapak pami terang. Hiji nyaeta urang tasyakuran walimatul urus. Salah satu alumni Pesantren As-Sidikin, alumni abdi anu alhamdulillah terus ngalangsungkeun pernikahan walimatul arus. Anu kadua nyaeta di malam Jumat Sayyidul Ayyam, urang kempel bukan untuk hura-hura, kempelna pengajian ieu luar biasa. Anu katilu di malam 10 Muharram, anu insyaallah sadaya para alim ulama tos dijelaskan tentang penting-pentingna hal-hal anu berkaitan tadi. Anu mana tadi tos dibuka ku Pak Kiai panjang lebar. Kedah nama abdi mah kedah nama tinggal ngadoa bae Pak. Tadi entos dibuka ku Pak Kiai panjang lebar, abdi mah kedahna pamungkas ngadoa bae teu kudu lami-lami. Tapi insyaallah keamanatan
ti murid tapi insyaallah salaresna teu pantas disebut kiai, teu pantas disebut ulama, anu datangna disebutkeun kiai haji, anu datangna budak leutik, anu datangna budak norak keneh. Kok ieu kiai haji padahal mah budak keneh, padahal mah sanesna. Tapi insyaallah urang sami-sami ngalap berkah di sadayana majelis ieu anu manain mudah-mudahan urang ngadoa ka Allah pikeun panganten mempelai Perdi sareng Dini, mudah-mudahan dijantankan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan ku Allah penuh keberkahan pernikahan ieu diawali ku pengajian awas ingin mencetak pernikahan yang baik sampai yaumil qiyamah, sampai ingin punya keturunan. Bapak Ibu sadayana punten pami aya nuka celepet, punten pami aya anu kasinggung, tapi inilah agama harus benar, amar ma'ruf nahi munkar. Ketika ingin mencari ke bibit yang unggul, ingin mencari keturunan bahkan pernikahan yang baik, yang pertama amal awal marah, anu pertama kali ku orang dilakukan tentang pernikahan, jadikanlah pernikahan ya niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah bukan untuk main-main, karena pernikahan adalah perintah Allah dan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan untuk main-main, bukan untuk hura-hura. Panglaksana nikah teh enaknya Pak. Setelah pernikahan bukan nafsu yang akan kita lakukan, tapi setelah pernikahan melalui bahtera awal kapusing datang tadi sok kapusing datang tacan deui ke keturunan-keturunanna panjang lebar. Tapi insyaallah diawali satu dengan pengajian, diawali satu dengan hadarah, dengan salawatan anu insyaallah ya awal marah pertama kali pernikahan dengan pengajian, kesananya mendapatkan keturunan yang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin. Makanya kepada orang-orang pada jejaka anu bade nikah ulah saungkur nikah enak na bae sanes, nikah enak baru sakur sabulan 2 bulan 1 tahun 2 tahunnya Pak. Ayeuna tos puluhan tahun bukan enak yang kita rasakan, tapi kasih sayang. Bagaimana membentuk anak-anak yang soleh. Jadi pernikahan itu bukan untuk main-main. Kadang saur Kanjeng Rasul tunkahul mar'ah li arba, nikahilah wanita karena 4: limaliha wali jamaliha wali hasabiha wali diniha farbat din tarbat yadak. Saur Kanjeng Rasul, nikahilah perempuan-perempuan karena 4 perkara: karena cantiknya, karena keturunannya, karena hartanya, karena agama. Saur Kanjeng Rasul, kalau ingin bahagia dunia akhirat carilah nu agamana heula bagus, sanes geulisna, geulis mah relatif. Ayeuna 1 tahun 2 tahun geus kolot peot moal seneng sok geura. Orang ngerasakan ketika sudah puluhan tahun menikah ningali istri batur kan seneng. Ka istri sorangan ke awal nikah mah dituntun gak bisa neng kade gepis gitu, sayang-sayangan duduaan serasa milik berdua dunia. Itu awal pernikahan. Terus boga putra hiji, kadua, katilu, kaditu nama ketika truk tidak teuing lembang teh kan gitu. Jadi pernikahan itu bukan untuk 1 hari 2 hari, untuk selama-lamanya. Jadi jangan timbul ada rasa kasih sayang. Setelah pernikahan apa bahagia? Belum. Kanjeng Rasul kalau cantik sudah pasti cantik kan pudar, erek jadi nini gitu. Ningali kana kagantengna, ganteng pasti pudar, rek jadi aki-aki. Moal diarah ieu geus jadi aki-aki mah insyaallah moal payu gitu. Lalu karena keturunan, aya nu ningali keturunan ningrat, aya nu kate keturunan jalma beunghar, jalma luar biasa. Ingat bahwa keturunan tidak selamanya ningrat, jabatan tidak akan selamanya posisi di atas, pasti akan di bawah. Karena hartanya, harta pula tidak akan dibawa mati. Ningali nikah teh karena jama beunghar, karena jama geulis pokona bogoh kasih eta, tapi agama na kurang. Demi Allah kaseseret. Karena Kanjeng Rasul, pernikahan bukan saja untuk dunia, tapi ketika meninggal pernikahan pun akan dibawa. Bagaimana kalian
menafkahi istri, bagaimana menafkahi anak, kumaha tata carana istri orang di papatahan. Pernah teu Pak Ibu? Ibu pernah di papatahan ku bapak tata cara wudu? Pernah? Pernah ditinggalkan salat gerak mama salat ditinggalkan ku bapak sok salatna kumaha? Pernah? Pernah digenggerekeun ketika bapakna ka Jakarta, omah ketika di rumah ulah keluar rompok kade aurat? Pernah? Inilah yang akan dibawa kita pernikahan dunia akhirat. Masih ada kesempatan Pak Ibu untuk memperbaiki kita, memperbaiki hidup. Ketika hidup di dunia baik, insya Allah di akhirat pun akan baik. Itulah tujuan pernikahan, bukan hanya untuk semata-mata nafsu belaka. Sur Kanjeng Rasul fadfar didini taribat yadak. Sur Kanjeng Rasul pilihlah agamanya nomor satu. Insya Allah yakin kata Kanjeng Rasul kalian akan bahagia dunia akhirat. Agamanya satu bagus, istrinya bagus, suaminya bagus. Ketika keturunannya insya Allah anaknya di pasantren dari awal pertama pernikahan ayah pengajian, ketika kehamilan sampai kangge abdi kangge sadayana, ketika kehamilan kade hamilna ulah resep dangdutan kayak anaknya bisa jadi biduan, resepna karena keagamaan, resepna karena para alim ulama, para kiai. Ketika ningali alim ulama, kiai anu soleh, para habaib anu saleh, ya Allah ngadoa nak kandungan ya Allah, mudah-mudahan anak abdi seperti kieu, wajahna seperti kieu, akhlakna seperti kieu. Terus disetel pengajian setiap malam, rek bobot terus karena pengajian, karena perut kencaketkeun kitu. Ulah isuk-isuk hudang sarek manuk diurus, salat teu dangdut ayo tripping segala macam diurus. Wah ieu mah geus gembrang-gembrong imana ge luar biasa. Sur Kanjeng Rasul la taj'alu buyutakum kuburan, janganlah jadikan rumah kalian seperti kuburan. Tara aya pengajian, tara aya sholawatan, tara aya zikiran, kuburan seperti kieu. Sur Kanjeng Rasul boro-boro hayang malaikat rahmat asup embungeun. Makanya untuk dari sekarang para ibu-ibu bapak-bapak ayo cetak. Kita hidup di dunia bukan hanya untuk di dunia saja. Paling di dunia 10, 20, 50, 60, 70, 80 tos jarang hidup. Kita bagaimana mencari bekal untuk kehidupan di akhirat kelak. Inilah tanamkanlah kepada anak-anak kita. Harus takut zaman ayeuna, zaman baheula lamun anak urang keluar sieun bisi momotoran ka mana, bisi kuma-kuma. Ayeuna lebih sieun deui dirompok HP bae. HP terus eureun-eureun. Eta HP kalah pusing kolotna ge, keluar pusing, di jero pusing, kumaha carana. Pasantren geun hese. Nah, inilah mencari bibit yang unggul ketika pertama kali pernikahan. Kalau pun tidak, mudah-mudahan kita anak kita menjadi soleh, cucu kita menjadi soleh. Pak Kiai, bagaimana saya sudah terlanjur tos sepuh, anak masya Allah jalakartaan, damel, duka sholat, duka hente. Cetaklah cucu kita, doakan sadayana. Kumaha carana? Cintailah para alim ulama, cintailah pengajian-pengajian. Ulah bagian dangdut pinuh, bagian pengajian kosong. Gitu. Pengajian mah pasti nu eta-eta we hayo. Ulah sampai kaelehkeun. Inilah Kanjeng Rasul mencetak bibit. Doakan terus. Di dalam kandungan terus. Ibuna salat, bapakna salat. Ulah sampai ke kandun terus. Ketika anak keluar, para hadirin rahimakumullah, berikanlah nama yang baik. Nama anakku aralus bayu bapak. Awal ya Sur Kanjeng Rasul nama dengan nama Muhammad, Ahmad, Humaid. Nama tengah lain nama pemain bola, Ronaldo, Messi, Michael segala rupa. Tekenging awalilah pemain dengan nama-nama yang baik. Setelah itu sunnahnya kepada anak bapak ibu sadayana ditahnik. Terang tahnik ibu. Tahnik nyaeta sedikit korma dicanda, korma bawalah anak kita yang masih bayi kepada orang saleh, kiai kampung sahabat pengajuk sok
ngajarkeun ngaos Bapak Pak Kiai hapunten pangnahnikkeun putra abdi canda korma, insyaallah aya korma da teu kudu ka Arab ayeuna mah candak sakedik bae ulah sakorma kajajelan anakna sakedik bae dikunyem-kunyem ku Pak Kiaina ku Pak Ustadna ku Habibna kunyem sakedik tos tilasna ledotkeun kana bayi dengan berkahna mudah-mudahan anak urang soleh seperti beliau. Itulah tahnik diajarkan oleh Kanjeng Rasul, sunnah tahnik bu nembe terang terapi atas nembe terang, itulah sunnahnya di tahnik anak kita yang baru lahir. Mudah-mudahan keberkahan sadayana. Terus ajarkan anak terus setiap hari setel bu, walaupun orang tuh bisa ngaos setelah di dalam rumah pengajian solawatan mulai besok 10 Muharram abdi insyaallah niat nusuk tadi nang nyatel bae dangdutan tadi nyatel bae main bola segala macam erek mulai pagi-pagi setel solawatan katarik mangga teuing pengajian katarik kiro segala macam katarik dengan harapan seluruh malaikat-malaikat terus kumpul di rumah sehingga anak menjadi soleh sehingga permasalahan yang tadinya rupak pusing ku Allah difaraj ku Allah dikeluarkan ke Allah digampilkan dimudahkan segala urusan kita semua amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, besok insyaallah 10 Muharram. Tragedi apa sih 10 Muharram? 10 Muharram banyak di hadis-hadis Kanjeng Rasul, bahkan di Al-Quran ada 4 haram, bulan haram, yaitu 3 berturut-turut, Yaumi Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, 1 terpisah bulan Rajab, anu mana bulan Muharram tragedinya Nabi Adam alaihi salam diterima taubatna ke Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan Nabi Adam khuliqa Adam min yaumil Jum'ah, Adam diciptakan di hari Jum'ah, wa habata bil jannah bi yaumil Jum'ah, bahkan Nabi Adam dikeluarkan dari surga di hari Jum'ah. Wa yatibu Adam, di hari Jumat Adam diterima taubatna di hari Jumat, dan di 10 Muharram 10 Muharram diterima taubatna Nabi Adam alaihi salam 10 Muharram. Terus di 10 Muharram diselamatkannya bahtera Nabi Nuh alaihi salam ketika naik kapal seluruh alam dunia banjir. Nabi Nuh alaihi salam selamatnya di 10 Muharram. Bahkan Nabi Ibrahim alaihi salam nyaeta selamat dari siksaan Namrud tina api anu panas, ya narukuni bardaw wa salaman. Saur Nabi Ibrahim alaihi salam, hei api tiis selamat di 10 Muharram. Bahkan Nabi Yunus alaihi salam keluar dari perut ikan paus selama 40 hari 40 malam di 10 Muharram. Bahkan Nabi Ayyub alaihi salam punya penyakit yang luar biasa sampai istrina ninggalkan, anakna ninggalkan, kaumna ninggalkan, disembuhkan di 10 Muharram. Bahkan Nabiullah Musa alaihi salam digabul doana, bahkan dilepaskan tina Fir'aun ketika Nabi Musa alaihi salam sareng Nabi Harun sareng bala tentarana dikejar ku Fir'aun, pas dihareup aya laut di tongkatna terbelahlah lautan menjadi 2 di 10 Muharram. Bahkan di hadis riwayat mengatakan jadi 12 terbelah lautan. Naon 12 maksudna? Karena Nabi Musa alaihi salam nyata membawa 12 kaum sehingga masuklah setiap kaum satu lubang di 10 Muharram. Bahkan kadina para sahabat, salah satunya Sayyidina Husain dipenggal kepalanya di Karbala 10 Muharram. Ya anu luar biasa, tragedi anu teu bisa lepas ke orang. Bahkan disunnahkan 10 Muharram Bapak Ibu sadayana, lamun tadi puasa hari Tasu'a, hari Kemis puasa 2 hari sampai enjing 10 Muharram. Jeung deui sunnah-sunnahna enjing mandi ngangge celak, sunnah deui ibu ka bapa enjing tagih. Sunnahna nyaeta masihan uang dapur lebih di 10, masihan artos ka ibu-ibu kakek keluarga lebih loba nyaeta di 10 Muharram. Ka ibu enjing tagih tak ka bapak lobakeun minta duit di 10 Muharram, itulah sampai koret besok kudu beda. Ayeuna sehari misalkan ngasihan atau 100.000 isukan wali 500.000.
Tagih ya 10 Muharram luar biasa ya. Hiji kisah dina hiji kitab bahwasanya aya di Mesir hiji jalmi nuju salat di Masjid Amr bin As. Anjina cuman ngagaduhan baju bae hiji. Aya nini dongkap, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai pemuda, wahai orang, wahai nafar, saya butuh sesuatu, berikanlah sesuatu karena Allah. Itu di 10 Muharram karena Allah subhanahu wa ta'ala. Dan keluargaku, tolonglah keluarga saya, tolong. Hingga eta murang kali eta jalmi dongkap karompokna dipasihkeunlah kepada eta ibu-ibu sini sareng keluargana. Semetingna mimpi di ku Allah dipasihan bidadari surga. Taya di 10 Muharram. maka untuk itu pasihan ke seueur rezeki di 10 Muharram. Salah satunya deui urang kedah nyeureurkeun sedekah ka anak yatim di 10 Muharram. Inilah tragedi 10 Muharram. Rahimakumullah. Oke itu insyaallah keenjing orang sadena 10 Muharram jangan sampai lewatkan, perbanyak zikir. Balik deui ka Allah kan awal karena pernikahan insyaallah Perdi sareng Deni Anggreni hilapan baik mulai bahtera pernikahan. Mudah-mudahan kurang doakan sadayana rojong, karena dalam pernikahan banyak sekali godaan, banyak sekali dari dalam dari luar godaan dari istri, godaan dari pamegat, godaan dari keluarga, dari pihak luar pihak dalam anu pasti ayana. Jangankan pengantin baru orang baik nutus lami pasti aya godaannya ibu bapak. Abdi baik ngadirikeun pasanten masya Allah godaannya. Tapi ingat itu adalah kehidupan di dunia. Lamun embung teu aya cobaan mendingan maut. Lamun embung ngahutang mendingan maut. Itu pasti moal aya beres, moal aya godaan naon. Di dunia adar najado manusia itu di alam dunia nyata penuh dengan cobaan hidup, cobaan rezeki, cobaan penyakit, cobaan jabatan, cobaan harta. Itu mah jalmana enak beunghar cok saha, siapa tahu loba hutang, mobil nang ngiridit, di mana nang nginjem hartosna. Itu jalmana sehat baik, sehat terus segala macam. Itulah godaan hidup di dunia. Moal aya nu tenang di dunia, karena ku Allah dicoba. Semakin banyak cobaan semakin Allah naikkan derajat. Begitupun dengan jabatan. Jabatan adalah cobaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana kita bisa amanah dari Allah, bagaimana bisa mensejahterakan umatnya. Begitupun dengan kiai ustad, godaan. Aina orang ningali kiai ustad dipang terus seperti diadu domba, bahkan godaana luar biasa. Semua manusia pasti digoda, belum oge digoda ku anakna bandelna luar biasa. Makana ibu bapak pamihoyong anakna zaleh, salah sahiji amalan zaleh, doakan ibu ya amalan anu luar biasa ti para alim ulama terus datang ke para habaib. Lamun hese di hareupeun nuju bobo eta si budak doa orang ngadoa karena sirahna dina ubun-ubuna maca inna anzalnahu fi lailatul qadr. Satos kitu tiupkeun kana ubun-ubuna itu ya insyaallah sareng para alim ulama terus ya jalmi ti jaga tina zina. Lamun hayang soleh deui terus cepeng dadakna. Lamun hese ka dieu cepeng dadana trajeun, lamun bungeun keur bobo cepeng dadana baca alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Terus setelah itu tiupkan. Dia dua ieu insyaallah dari amalan para alim ulama. Di samping tadi inna anzalna di dia na alam nasyrah laka sadrak. Setelah itu kita doakan Pak Kiai abdi mah hese boga budak geus gede, hese salatna, hese nurutna, insyaallah sok geda ku ibu bapak di syariatan. Bagaimana caranya? Terus doakan. Tadina orang tua natara salat mulai detik ayeuna salat nadar ya Allah abdi moal sampai ninggalkeun salat mulai detik ayeuna terus sampai maut moal sampai ninggalkeun salat 5 waktu. Ngadoa terus ke anakna mudah-mudahan soleh, insyaallah anak jadi saleh. Jangan bangga kalau bapak ibu, jangan bangga anaknya menjadi milioner, jangan bangga anaknya menjadi jutawan, jangan bangga anaknya punya miliaran, punya harta yang melimpah, tapi lamun teu salat ulah bangga.
karena harta moal dibawa maut ketika meninggal nah herek dibawa mobilna, nah herek dibawa duitna jutaan puluhan ratusan juta moal. Jangan bangga, tapi banggalah ibu bapak kalau anaknya rajin ibadah. Komo ibadahna rajin, hartana loba, insyaallah selamat dunia selamat akhirat, insyaallah. Itu jadi tekadkanlah, lamun orang lain keturunan kiai ulama, anak orang harus dijadikan, kalau tidak pun cucu kita, kalau tidak pun keturunan kita akan menjadi alim ulama. Caranya tadi, cintailah alim ulama, cintailah para habaib, almar'u ma'aman ahab. Seseorang nanti dikumpulkan bagaimana dia cintanya di akhirat. Kalau cintanya dengan alim ulama, cintanya dengan para habib, insyaallah demi Allah nanti pun di yaumil qiyamah mereka akan dikumpulkan dengan orang-orang soleh. Tapi janganlah bangga kalau kita dekat dengan para orang-orang yang kurang baik, kurang saya akhlaknya, jauh dari ibadah, maksiat, tapi wallahi takut naudzubillah min dalik kita dikumpulkan dan di akhirat dengan orang-orang yang tidak baik. Nah, jalmi-jalmi terbaik pasti tempatnya menderita di akhirat sana, nyata neraka. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Detik aina cintailah para alim ulama. Walaupun orang teu bisa ke pengajian, jarang bisa hesek karena waktu sibuk, tapi ulah sampai mencela ke pengajian, ulah sampai mencela karena jalmi erek ngaraji. Itu mah bring ka ditu ngaji rek naron sih gawe. Cenah gitu. Pengajian gawe rek naon sih jauh-jauh rek naon nu di teanganna gawe pisan. Tong masantren jauh rek naon sih masantren jadi naon sih paling jadi kuliah jeung hulu. Jangan sampai seperti itu. Sekarang banyak Pak Ibu sadayana orang nu pasantrenan di luhur, wakil presiden orang pasantrenan seorang kiai, wakil gubernur Jawa Barat seorang ulama, wakil gubernur Jawa Tengah seorang alim ulama, bahkan Kapolsek Luragung pasantrenan. Sekarang banyak orang-orang pesantren yang menjadi jabatan di luhur. Jadi janganlah takut dengan masukkan anak-anak kita ke pesantren. Itulah salah satu tandanya orang insya Allah mendapatkan berkah dunia akhirat. Mudah-mudahan dina henteu nage keluarga orang sadana ibu bapak rojong abdi mah tos tegaduh putrana tos galde, cari anak yatim, cari tetangga ke pesantren, pasian rezekina ibu bapak irah rek ngasihan rezeki abdi nitip ka budak nuju masana terus insyaallah nyambung terus nitip di ke pesantren, nitip ke masjid, nitip segala macam. Doakeun mudah-mudahan abdi jadi soleh, doakeun mudah-mudahan keturunan abdi jadi soleh insyaallah Allah diketuk pintu langit, dibuka eta doa mempunyai keturunan yang soleh soleha. Karena ini adalah momen limatul urus. Jadi orang telah benar-benar kembali memori kita kepada dulu, kembali bagaimana kita awal mula pernikahan. Sudahkan niat kita itu karena Allah, bukan karena semata-mata karena yang lain. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Segala sesuatu kita di dunia ini kumaha niatnya, niat baik karena Allah diganti ke Allah niat baik, tapi niat gorengan ke Allah dipasien ke gorengan. Niat pernikahan adalah niat ibadah, niat karena Allah, niat karena kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niat ingin menyenangkan tadi di akhirat. Sok lobakeun putra mun bisa 11 12 gitu per salkeun fa ini makathir umam yaumul qiyamah surkan yang Rasul, perbanyaklah putra kalian, perbanyaklah anak, karena aku di akhirat kelak akan berbangga nanti dengan kaum-kaumku di akhirat. Tapi dengan catatan banyak anak, semuanya anaknya soleh, pasti bangga. Nu hiji menjadi hafid Quran, nu hiji ahli kitab, nu hiji ahli, nu hiji pengusaha soleh, nu hiji dokter soleh, nu hiji tentara soleh, nu hiji kepala desa soleh. Terus banyak anak tapi soleh, insya Allah dunia nak menang, akhirat nak menang. Itulah niatnya yang baik. Terus sebagai suami harus bisa benar-benar membimbing istrinya. Tadi teh ketika istri tidak tahu agama, suami harus benar-benar mematahan. Abdi matos kolot nyarakeun teu nanaon, teu bisa mematahan anak, datangkeun ka seorang kiai, datangkeun ka seorang ustad. Pak Ustad, ya abdi nitipkeun budak pepeuriheun teu bisa ngaji, teu bisa alif bataza, teu bisa mematahan salat. Abdi nitip sabendelna mangga ku Pak Ustad, ku Pak Kiai diwarah. Tapi ulah padu ngawarah bae pasihan amplop. Nah
ieu mah panu nitipkeun lillahi taala duh cenah ge. Aya MD pasian patungan 10.000 kok ngaji patungan ongko ku masih bayar bae sakitu 10.000 Masya Allah, tapi nganggap nu gede-gede, nganggap iya pesta rakyat ratusan juta keluar pas bere papiak ka kiaina 10.000 20.000 50.000 naudzubillah min dzalik gitu cenah pak kiai mah ikhlas karena Allah cek saha ari imamna kunaon gitu rek ku keusik ku batah da sami bae manusia. Justru ka kiai mah anjeunna ngajar setiap hari, ngajar Quran, ngajar hadis, ngajar pelajaran Iqra abatasa sampai bisa ngaji sampai menang anak anu jariah soleh kunaon ku sebabna kiai bisa nyelametkeun dunia akhirat, bisa anak urang soleh ku sababna kiai. Idza matal insan in qata amalu illa min salas sadaqah jariyah aw ilmin yuntafa bi awal bin salih. Serkanya Rasul ketika anak kita mati maka terputuslah terputuslah segala amalnya kecuali yang salah satunya adalah anak yang soleh, salah satunya adalah sedekah jariah, salah satunya adalah ilmu yang bermanfaat. Kiai mah terus mengajarkan ruh, bahkan bahasana kalau sekolah mengajarkan zahir, kiai itu mengajarkan ruh, dunia akhiratna diajarkan, adabna bagaimana. Silakan bisa mengadu bagaimana anak pesantren adabnya luar biasa. Jeung adab-adab ayeuna jamnu sakola anu bebas diri itu pergaulan bebas, tapi di pesantren sehari-harina pengajian-pengajian inilah mencetak bibit yang unggul dunia akhirat. Jadi kumaha urangna kitunya Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan perkumpulan membawa rahmati Allah Subhanahu wa taala. Pangingan teu panjang lebar. Mudah-mudahan sakedik ieu aya hikmahna manfaatna pikeun urang sadayana. Hapunten teu tiasa lami-lami abi teu tiasa ninggalkeun santri lami-lami soalna doana di sadayana pondok pesantren As-Sidiqin mudah-mudahan seueur. Ieu Citunun setiap tahun aya bae pesantren. Numpas santen ka Cirahayu, alhamdulillah paku, alhamdulillah patut berbangga. Mudah-mudahan menjadi anak-anak yang soleh, penerus-penerus desa yang soleh, penerus untuk perjuangan orang tua. Orang tuana tenang pasti di Jakarta, neangan rezekina tenang, milari artosna tenang, menang pahala ongkoh. Pahala naon anak ketika setiap 5 waktu Allah maghfirli dzunubi walidayya warhamma kama rabbuka menang pahala. Anak ketika ngaji kitab kuning menang pahala. Anak ketika berjamaah qolotna menang pahala. Inilah yang disebut dengan jariah anak yang soleh. Ketika si anak yang ngaji 24 jam terusan ada di pesantren, orang tua mas kersare, orang tua anak ke pasar menang pahala transfer. Matak janganlah orang bosen, jangan geuleuh ke pesantren. Harus bener-bener kumaha anakna hayang betah segala macam ulah dilongokan baik saeutik dilongokan aya acara dilongokan kenging Bapak Ibu sadayana nya ieu trik mencari betah di pesantren eutik-eutik acara ieu dilongokan sunatan dilongokan aya tunangan dilongokan aya nikahan saderek dilongokan rek kumangkena pas malik teu betah ceurik ban pas malik teu betahna pusing ya budak pusing budak tebetah kumaha ada salah saha kudu minimal pas kakar datang 40 hari setelah itu silakan sebulan sekali 6 bulan sekali abi teu dilongkan 3 tahun itu teu dilongkan mas santren 3 tahun dari Arab jauh ngalongkan kudu ka Mesir ka ditu 3 tahun teu dilongkan tak ieu jadi trik menjadikan anak yang soleh pesantren kan Pak Ibu sadayana teu tiasa boga anak cucuna pesantren gen sebab pahala jariah urang tos maut pun pahalana terus ngalir. Ini dah anak yang soleh di alam kuburna naudzubillah mendapatkan siksa tapi anaknya terus ngadoa ke Allah, anaknya terus ngaji di waktu berjamaahna terus-terusan ya pahala bakalnya angon ke alam kuburna. Tailah menjadikan anak yang soleh. Cobalah misalkan si bapak naudzubillah ibu na tos maut si anakna kur gapleh kur judi online keur naon togel, keur masang nomor segala macam, keur mabuk, ya tambahan siksa ku Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah tsumma nauzubillah. Mudah-mudahan ia khusus
khusus amanat di pribadi umumna kaum orang sadaya. Mudah-mudahan Allah angkat doa orang sadayana. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, di malam ini mudah-mudahan orang sadayana sing menjadikan anak-anak yang soleh soleha, keturunan yang soleh soleha. Mudah-mudahan abdi sadayana para bapak ibu dipasang kesehatan salamina, pasang rezeki yang halal manfaat luar barokah. Mudah-mudahan ya Allah keturunan kami jadikanlah keturunan yang soleh, penerus perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah anak kami anak-anak yang membanggakan dunia akhirat. Jadikanlah anak-anak kami ahli ibadah ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami yang sukses dunia akhirat ya Allah ya Arhamar Rahimin. Amin amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan manfaat nabi kun rang sadayana. Hapunten anu kasuhun bila aya kacelatot mana, bila aya nu kurang sapagodos sareng ucapan-ucapan abdi sadayana, karena mudah-mudahan tikawit ayeuna hayu urang tajdidun niyah, perbaharui niat kita mencari rezeki ke Jakarta. Silahkan i'mali dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa a'mali akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Silahkan kita cari rezeki ka mana bae irah bae erek kumaha silahkan, tapi ingat ketika salat wayah salat, wayah puasa, wayah zakat. Orang di mana bae kumaha bae silahkan, rek gawe naon bae yang penting halal, tapi ulah sampai keluar tina koridor agama. Ta'ita wa'mali akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Ketika kita melaksanakan ibadah, kita harus ingat bahwa kita akan mati esok hari. Mudah-mudahan ay manfaat napikan orang sadayana. Jadikan perkumpulan perkumpulan anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala, perkumpulan yang diridhoi ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga sadayana mudah-mudahan kenging keberkahan, sadayana kenging syafaati Kanjeng Rasulullah, sadayana lebat surga kalayan bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma la tadana fi maqamina hadza dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa shafaitah wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaitaha wa ya sada ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. Rabbi habli minas solihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syai wa zawrati حرم الإنسان
قرآني عنون فالزائر فينا وهني وبآياتي قرآني عنون فتعذ بنا وهني تعرف الفتحات وتعرفنا والصفا والبيت يا رسول الله يا حبيب الله ربي فارفعنا بمنته واهدنا الحسنى بحرمته ربي فارفعنا ببركاته واهدنا الحسنى بحرمته أمنا في طريق القدير ومعافاتي يا رسول الله سلام عليك يا ربيع الشافع ودرجي الفتى يزيد رأيت العالم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.